Yang ini ada beberapa tafsirannya. Tafsir pertama, penyakit sawan. Akan terhindar dari penyakit sawan. Ada yang mengartikan umusibian ini syaitan, gangguan syaitan. Itu faedahnya kita bila jangan macam amalan orang-orang tua kita ya. Untuk anak laki-laki azan saja, untuk anak perempuan qamat saja. Itu tak betul. Yang betulnya baby lelaki ke wanita ke azankan telinga kanannya, qamat telinga kiri. Mudah-mudahan kata Imam Ibnu Qayyim di dalam kitabnya Tuhfatul Maulud, beliau ada sebut hikmah azan dan qamat di telinga baby. Dengan ungkapan Allahu Akbar yang maknanya Allah Maha Besar, Maha Besar. Mudah-mudahan baby nanti bila membesar hanya Allah saja yang dia besarkan, bukan yang lain. Asyhadu an la ilaha illallah, sesuai dengan maknanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Bila baby besar nanti hanya Allah saja yang dia sembah. Muhammad Rasulullah, Muhammad yang akan jadi role modelnya. Hayya ala salat akan jadi baby yang rajin salat. Hayya ala falah yang akan jadi manusia yang berjaya dan menang. Begitu di antara falsafah. Ini belum lagi Nabi bersabda, "Iftahu sima sibyaikum biqauli la ilaha illallah." Bukalah mula-mula pendengaran babymu yang baru lahir dengan kalimat la ilaha illallah. Itu hikmah daripada azan dan qamat. Yang ketiga, tahnik. Macam kita sebut tadi, tahnik yang bahasa Melayu namanya belah mulut. Belah mulut orang kita kadang-kadang dengan madu, kadang-kadang dengan air zam-zam. Tapi cara Rasulullah bukan begitu. Cara Rasulullah dengan mengikat korma, lalu manisan korma sedikit dicolek, dimasukkan ke dalam mulut baby. Dilakukan oleh ayahnya atau atuknya, dan juga boleh siapa-siapa yang kita percayai. Sebab menjadi amalan sahabat, bila dapat baby, mereka akan bawa kepada Rasulullah sambil bawa korma. Minta Nabi tolong tahnikkan. Ini yang disebut dengan tabarruk. Apa namanya? Tabarruk maknanya ambil berkat Nabi Muhammad SAW. Dr. Abdullah Al-Rani dalam bukunya tadi menyebut, hari ini boleh minta bantuan mana-mana ustaz atau alim ulama yang kita percayai dan segani untuk tolong tahnik anak kita. Untuk ambil keberkatan, keilmuan, kealimannya itu mudah-mudahan pindah. Jadi pindah bukan melalui Bluetooth ya. Salam dan pindah ilmunya. Nah, mudah-mudahan dengan cara tahnik tadi yang diambil sedikit manisan korma dari mulutnya, itulah yang diamalkan oleh para sahabat. Antara lain Abu Sulaim, seorang sahabat bernama Abu Sulaim, pernah mendatangi anaknya dengan minta tolong Nabi tahnik. Lalu Nabi tahnik dan doa, akhirnya 7 keturunan semuanya hafal Al-Quran. Berkat daripada tahnik, keberkatan Nabi Muhammad SAW. Itu dia punya asas amalan kita. Kemudian tahlik. Tahlik maknanya cukur rambut sampai habis. Tak kira baby itu lelaki atau wanita. Dan jangan masukkan dalam kelapa muda macam amalan orang kita. Tapi digunting, dicukur sampai habis. Lalu seberapa banyak rambutnya ditimbang dengan emas ke, perak ke, atau dengan duit. Seimbang dengan duit 100 ke, 500 ke, 50 ke, lalu sedekah-sedekahkan. Kata Imam Ibnu Qayyim, falsafahnya ialah supaya baby nanti menjadi orang yang dermawan. Bila dah dewasa nanti suka memberi derma kepada orang yang susah. Itu duit tadi yang seimbang dengan beratnya rambut ini disedekahkan. Masya Allah, Afif, didengar lihat. Masya Allah. Itu namanya tahlik. Pertama tadi tahnik, belah mulut. Tahlik kita cukur sampai habis. Dan ada 4 cara cukuran yang dilarang oleh Nabi. Ini Johadi, nanti hati-hati, jangan yang 4 ini. Pertama, cukur tepi tinggal tengah. Macam orang apache. Yang kedua, cukur tengah tinggal sayap. Yang ketiga, cukur depan tinggal belakang. Macam Cina klasik. Macam Cina kungfu ya, tak boleh.
Dan yang paling populer di kalangan orang Melayu dulu-dulunya, yaitu buang depan tinggal jambul. Juga dilarang oleh Nabi SAW. Walaupun mak-mak kita dulu membuat alasan, itu kan ubun-ubun masih lendir, dia perlu dilindungi dengan... Tidak. 4 macam ini dilarang oleh Nabi. Yang betul adalah, silakan kesimpulannya. Nah, dia nangis dari waktu disebut jambul. Terus terang saja Ustaz, bila lihat gambar kecil-kecil waktu meniara, memang berjambul memang. Itu tak ada hukum, sebab tak tahu. Orang tua kita tak tahu. Ada berapa macam cara cukuran yang dilarang. Yang dibenar itu, ukur semuanya timbang. Nah, ada berapa? Ada 4. Yang kelimanya akikah. Akikah ini, belum akikah dulu, tasmiyah. Yang kelima tasmiyah. Tasmiyah pemberian nama. Beri nama hendaklah nama yang baik. Ukuran baiknya nama ini, asalkan tidak ada unsur syirik di dalam. Abu Lahab umpamanya, itu nama asalnya Abdul Uzza. Abdul hamba, Uzza adalah berhala. Hamba berhala. Itu jadinya Abu Lahab. Namanya memang tak elok. Betul tak? Abdul Uzza ada unsur syirik di dalam. Afif, Masya Allah. Jauzi, Masya Allah, bagus. Afif itu dia kata Ifah, itu orang yang pandai berminyak air. Kalau istilah kita, maknanya orang yang pandai menutup kekurangan. Dia senantiasa penampilannya ceria, penampilannya, kalau dia susah pun orang tak tahu dia susah. Itu makna Ifah. Afif kalau namanya. Bagus, insya-Allah. Ifah salah satu sifat yang sangat terpuji dalam agama. Baik, itu tasmiyah. Tak kiralah apa namanya Kamal kan, lagi bagus sebab Kamal maknanya sempurna. Allah.